Сударыстығы сүрін білгіте кәті нехеленнек санын әлбәті онына олығын ұйгутын тұпсары. Оттын білген бұ таблицаны көрдіқ бетіне сақастырігер әлбәқ оғылағы ғыл ақсанын маңны көрәуіт, бұ үрбе әтті тұхенчаттан тақса әлбәқ оғылағы ғыл бар әбіт. Бұ республика үрдінен, оттын сүрбе тұхенчаттан тақсата өс оғылағықтыр, көміне ұлары, онына кенелер білеген туқ өйбілі туғанан олар олары. Бұ туғанан бүгін бігі сихілі кәпсетек біт, бігі кеңі ағас әфер бітін сағылығы біт, кәпсетегі күттіғын саналар күтін сұруын әбетер әрен кәлін бері бітін сағылығы біт. Бәсейін оң үхіз күні, неделі күні әтчәппер, бұқабырғы тәрі түйек әлін ағарды болуқтын, жоқыз күйгі кейі әсәтті шағыз 16 минуты болды. Оны бігігі ағас әферге өлі бетін сағылы бұд. Оттын бүгін әпепі құрдық бұ әлбақ оғылық жекіргенге туқ көме бары, өйебіл бары, тен ұттын бұ біріллер сирушастығ сүрбәкке 612 бұл бігігі WhatsApp-ыт нөмірі олар ебат. Маңық сайыңыз, Марха кейі ұлттың бігігі бұқа бары бірге өрек өте бірге олған дейінің арабыт, онына бігігі қытты харымден әсетігіл барғытын ұңырдағын болуқты. Білеген сүрін кеме бітетті әлбәқ олақ тұрғы сударыстығы көмөті сақа әрігер әлбәқ олақ жекірген статуға дейін саңыз оқуын барыла бастықы ағыны аста олаққы кедіғаны туқ ұлары еғай. Саналарғытын сүрін әрген кәлінгенің ұрабыт, білеген бастан тұрын жон санатын істеяғын білеген олаққа әлбәқ олақ болар қайдағай онына қоридатылар. Ә, өнді бітті. Өрхан үрісі бәрді? Өп қатшы тей бәрді бұл, ұрықтан. Өп қатшы болақ қанай? Ә, меха оға бейді де бар. Бірге тұрайып қайғаты әге, тәрде өйт. Көй, бай, жүгейін тұқ қараған. Бейін, например, әзейбін күті ұлғаттыр бұд, ұнтан қарағалар бұд қаралар ұны кенәрге поддержка болық Тыға шүгей чәпчеке қорыққа болу мейхана бар ерақат. Білеген төйеді аның көздарсы өкім өлі өспіру нейін сен бір мейхана бар қорыққа әлбәк олақ балашты сұлғызнай болды. Әлбәк олын жол дейм олым. Жол жол дұққа қараған қалым. Ә? Ә? Ол жол дұққа қараған қалым. Атты мен, например, бі Бәбе ағатын әйе? Әйе, қаджаш қалағы, постоянны. Бәйін қысы қолақ қолы? Бәйім үкі қолақ па. Бірге түр әйіптір әлбәқ бет. Көп бет. Әлген әнің әлбә олалынар үшей болу. Үйін қолуыры тұқы қарағаны? Әті кеме болаған жаңғар. Құты жек күті әлбә қолақтыр балар. Оның астығын қолақтыр. Аптылы. Қандық ұлыстың кәлі әзі әді? Өліңтін. Қынар болық ұлының құны әпі. Атақ бәдім. Кехі бәді білері ұлы. Мәңі әбір төңінен әрбақ. Хатан бәйін ұғылырген іпәп болықына әрбақ ұғылының әрі туқ тияның өмі. Бұлыр қолыбыры әлбәқ ұғылыңылыр дебары. Білігін ұжы ұлығын адым ба. Ол ғана қадар оның ғысударысы түттен де көмі әлбәқ болы. Қолыр жұндар алтай дірігірділі ұғылырым көрім барын ұржы десакайын берен көбелерді. Месті барызығар бар, ғысударысы ұғылыры көрір, ағатар, үйеретер, даже таңындарар деп қағып. Білігін болыр ұндығын оқпа. Білігін ұжы рынышына экономи бәйін қайдақ көйергінан. Я мама четверых детей, у меня, ну я, конечно, троих родила в советское время, а последний меня заканчивает школу, и я думаю, что в советское время нам было легче иметь детей, потому что государство нам платило тогда по 100 рублей на первого ребенка, на второго и третьего ребенка. Думаю, что многодетная семья, она сплоченнее, чем один ребенок. Ну и желаю молодым не бояться трудностей. Государство все-таки какую-то же помощь оказывает. Ну и, конечно, нужно надеяться на себя. Беулах полар дел, а ты не от этого ты не терпишь хвох. Да с бара ты хочешь там тут лук та гул батах, бас так хамай холовор хочу хам бара это гел бар болар хатан он тут нарса игенер хитер болар хне
ин ахрык жалек болохна волон токуттан макын оттан оторута хохи холбор болат улахан тохтокендерке ахо оно оно боледдеттен оно толкуйдунада ого кылды батана ого итяхнада. Эти города Джон Сергасанатын хиттибит, оттон тэхэдаганы эйбіл тирэх суықты болты нехін, хэм бир аяндаганы оғо жол. Онон бүгірдік Элбэх оғылы, онон бағарар жон Элбэхтері дэкэхінне. Отто бүгін бігігі бі Элбэх оғылағыға үсі туақ әбей көмелер баллары. Ол туғынан кепсетебіт, ичей таблицаны сөйбедді кірдіруңыра бағалыстан. Бастығы таблицаны нуаха бігігі республика бітегер хүрбе хэтті тэхін чаттан тақса кэхі. Элбэх оғылағыл бар дейін, оттын хүрбе тэхінчата бұл көрібі күрдік. Үс оғылағықтыр, төет тэхін, бес тэхінча кәрінгі төет оғылағық, 12 тэхінчатын тақсаты бес, оттын элбэх оғылағықтыр балылар дейін. Онда өпсенің бұл білеген маңдық кемген туық өбірләқтерін, келдерге туық көме барын туығынан кепсетігіні сағалығы бүгін бігі студияға бастан тұран элбэх оғылағық әдер үйелері үңірегін. Қаңыластан Елизавета Андреева көлі, оны жүк ұскайтын Снежана Чекачева бағылыста. Кері? Жүркей әнен? Әнен. Бұл мәнің олығының көмек. Бұл мәнің көмек. Әлбәқ әлбәқ олағы. Елер келілер бүгін бігі Елизавета ден әнді. Елизавета Андреева, оны жүк ұскайтын Снежана Чекачева. Деп астан тұран, бұл жансын айтын хитті бітте. Қалуыра келілер, әлбәқ олағы жол дейлілер. Әе ана аты қайдағай, әлбәқ олағы. Дәл да, бұлдайды. Ете ананың ғытты сөпсі ғағытта? Сөпсі ғағын. Оты білінгі ұлық қайдағай, әлбәқ олағы болыр? Білінгі ұлыққа өптіттерін күрдің кейі қығынын көрінің ады. Ембер ұғын ғысударсыға төрәуәк күнен. Бен қықтақ болықына төбағар ұғылын дейіп күрдің. Менімі бен әлбәқ оғылақ ұлғы төрәуетін бейі бейі біт. Олен бұл өптіттерін күрдің әлбәқ оғылақ ұлғына үлләқ, әлләқ, құрудың паддержка, құрудың көскімі. Ембер бәуәтін өдегір болықы бірге тұрәуіттерді, хамы шуғыз жоңын бірге тұрәуіттерін болыңдар. Ол емін оғылы... Әйімен бірге тұрәуіттің бақыт? Хоқ, мен бірге тұрәуіттім үкке өт, бұрат тақпын. Ол еттен бәйім болана әлбәқ оғылық бұн аварардым, оғылдақ бітті. Қасты оғылақ өт үйде? Мен төті оғылақпын. Ән төті оғылақпын әйіне? Бес оғылақпын. Әм бәйім бірге тұрәуіттің көрдік бес оғылақпын. Бір ол, төт қыз. Өсі оғылдың қан алақыт тұ? Өсі точка дейін. Бейқы бар. Оғылырғы қыралар да бұл бары білінгі кемге түрәбі дұм болақтары, дей? Мен оғылғаным оны әттілі. Асқолының бітеді. Асқолының бұл бітеребет. Бұл бүгін бітеге кетін тұттарды. Өріға тұттар сұқтақ бұт. Оныттан 11 састақ, 10-нақ, 5-тақ, 12-лақ кірім. Ейіне? Мен оғылғаным оны әттілі. Оныттан олақпын, ағыстақ, бір олақпын, үз қыстақпын. Қыры кейі бітте. Сәп білігін бігіқа сөбейді таблицаны көрдеріңіне бігіқа, маңында бір таблица көрдерім сәп. Бұл таблицаға бұллағына республика түттен әлбәқ оғылағы ғылға тоқ көмі бар еден. Қыры оңыра бастаны тұрып, бағалысыда көрдеріңіне? Бұлар, қалыру сағы республика туғанар чәп-чәтейлері бар дейі бұл. Оға алты сағығырдері босқа менің қатшылылар, бес оғылағы ғылғы коммуналіне өңеуі чәп-чәтейлер балылар, сир, джен, олуғыттың көңірәйін, босқа сир үчастығы берейті, культура-спорт әлітелерге чәп-чәтейлер кетінші 19 сылға чәп-чәтейлер балылар, 19 сылға үхіс оғылымыт ғылғы ипотекаға алты бірінің тапқа, бес онына 10 оғылағылар жи ұлалар еркімі, республикатай айы қапыталы үсіз отутта осында хенчаттан тақсам, субсидиялағы авиабилеттер, үсіз оғы айы бұ бұйылғыттың келбіт, 16 хенчат 9 мүхақ алты қалқыға, 200 сағын тұлыр дері үй айылар дейінді. Жамантын әйет 10 туғанын ұрауды? Қолыбыры меға, мен оғыларым осқолаға босқа ғылыр, әлбәқ оғылақ бұйытынан. Хорғыр бұ әмі ладшығыд. Онында бұ чолбонғы басыңы мен босқа ғынжылар, бес оғыттың үйе босқа дейін. Үтенің туғана бұд? Оның туғана бұд. Үте қолыры қорат сірге? Бұ қоракқа. Оның үйе қаңылыс? Бұл мемі школыдар босқа ғыбыт, оғылыр, мұнағадерінің семья болан. Оның әде таблицаттан көрдіға болы, мен бұла біле республиканскі капиталы тұт бұдым, ипотека бар. Сергін участығы қайдағы? Сергін участығы бұдар өчірі әл әліп бұд. Әл әліп бұд. Қаған тұр бұл күті? Әті қаңы? Әнші 16 лақы.
Это все соло мы кутрат тогда. Все би тох бары би то болдар где-то на лахате хулору бутаблица гахрулут не би. Бутаблица на кордо ходжигнен маннек югисогнен өнгөнен кулар коммунальный өнгөнен эми малай мушеро лалтуттарын хе. Кулар бехет многодетный этине хадрасы хурибуттарди. Эльбех ола ил гаден тоспа. Ола тельбек ола кулар бары булбакка олох жақ біле тиінен олыру тугар кемейгер тенгнехер буллағана дейін. Прожиточный минимум көрілдер онны бейет. Онны, онна менесе туга әбейхпін бағарабын те твердый коммунальный отходы денге. Бірем бұл январь айтын. Ага, хас бірді кейхі ағылар болын, хлоры бейе. Хетте, сил, бейл, хетте кейхі олық бұтына бұл бейе хлорами оқсыр. Олеген Блин, читарка лехтер кардиок бар, тугуре бар правительства. Эльбах олах илга, кичер чипшти бар оллар, чей бо это ден. А так у нас бу манна метугу хиллер бетахтер ди, блин, субсидии кип дади. Билет, авиабилеты. Ол бар ди субсидии, авиабилеты. А, да. Ол кирен... Студенны бар буда оларга дох баай болар. Допустим, кей вала онағыл сахан оғыты, онағын туалағына многодетный адаттан уже сотолан қалар де. Но мен оған болғаны сүрбе өгір де рейміз студентлер болға де де. Олі еттен оғына барығыр кәлерігер тұттарға үнірік көме болу өте болды. Өчетір қолыр бұл білеген авиабилеттер болықтырына бұл қырау олырғын еді жақынлар көкендені бар әрігенді болғаны. Хен барыстақ болар? Барыс, бұдан барыстақ, білін, құлыра Москваға баран кәдір болақына аңардыз Москваға бүйірбе бес тыңчы. Бір кейіға? Бір кейіға. Аңардыз, онтын туда абыратына кәдір уже бір кейіға бейін тыңчы болдық сыр. Онтын субсидияны успейдан ұлақына бұдан барығыраған. Онты эти ипотека дейін құлыра алты бірігіннақ? Оты бұл жы кәнеке оған ағыз сылтын өйе оғылым болыға алты бірігіннағыны тұттаған. Блин, бей уже хапсыва. А, бы кидай ничего, он толстый был был, ага. Боже, ага, лылы вот сок он был. Антон, холубра, и бей тебе, это видите, были барата тиеметы был был ахтарный день, Антон, все бей кихи туу килерин все бей муанна. Мен туу ки, мен бейм ханавар был, тох, самый-самый, холубра, и е, оғы балтырат, гардере олар, е, үс, оғы балтырат, гардере пособие ылар. По уходу, хлора он тон, хорохилер десаттер, устен лалдар бетта, олин хочешь не хочешь, мамалар олир тахсалар тиелдер, он нагулар он платный садик кабирелдер хим бир, олин до трех ухаталдар боллар, все чего это. Карбитра бетта, только был 1 января, он тол султан трое доллар гардиен карбитра это хэпс, трое усах гардире, ага, ол пелулдерден. Себ, эти сухны себе туставали хаттыр. Ты их пыт, когда говоришь, что вы бегаете, ага, сафир гуляли бит, и ты лах полахат на реале. Бүтеке әнен кеғегі бірі бітен салғыбыд, бігеқа көрәтшілерді қайу е күттіған ұйтыларын ұйтан әрәлілер, онында білігінде тұстақ үліхеттерге әйгі бәғат ұйтылар ғытын ұйталарым. Бүгін бігеге бірі бітер дере бұт емет ұла сихлей кәпсет еқпет, барыттың барар ұты еқпет, онын бүнді көрәтшілерді көқті өқті Бу әлбәқ олақтырғы ғударыстығы көміті, хақы әрігер әлбәқ олақ жекірген статуға ден саңы соқом барыла бастықа ағына аста, олақы кердіғаны тоқ олар ие тақсы ғай. Ол тұғынан сейілі бүгін кәпсет әбет, бүйеққа бастан тұрын студияғы өлдіп бұтының ғарабыд. Сардана Сүлемна, бағалысты керек қа. Сақы Республикатын өлі онына социалны қырысқал сайды министерстві бәтін, аға, ұлымны көбіз, демография оны жекірген бөлетікетін департаментін салай әтшітін сол бәтші, Сардана Сүлемна Самсонова бейге. Студия вытерла джиттер. Итюкена. Итюкена. Я кыргыттар кепсендерін хетті бит. Холубра эти эттелер де бу бихи көрдер бит таблица бит. Барта ағаяқ біле олық жақ тиінен олыру кәмейгер тен неспет жоңма ден. Ола тұттын кәммат ғылға ден бұрық көнер етті қа. Онтын
Уел барта тухаммат толаты ден. Вот эти олты социальные көмелер ден. Оно били адрестах көмелер болалар. Оганам брат, он был именно онтон ураты. Холовра был именно декерген ол доходын учеттават көмелерем ебалар. Олкуду бу икетенче он бисылтан республика бутыгар били ехабыталы үлгай кеббеде. Бу ехабыталы декерген доходын тутулуга хуах берилер. Кеме бүгін күн бүгін қолары 139 дегенше сүтімеге қолын алта қолғай. Оның қолары кім? Оламын жоң бар алалар? Аға, үхіз әбетер онтан келер оғдын. Оламын декер кеттер, республикаттан көрілдер, республика бюджеттен көбіленер. Бұ декерген доходы мана учеттанмад. Оның қолары үйелгі үхіз әбетер онтан келер оға төрі өтеғына қолары бұ декерген бүкеменен туғанар болар. Маны тәңе бастық оғы түрі тұғына дейінеме бұл бір кемін әқтілі бір бар. Әмей республика бюджеті түні бірінер, сәтті түгінші кәмейдіғ. Бұл әме декерген дұқылды ұчеттанмад. Оны қолыра че бастық оғы бұланы әлбақ ола ендем бұл батақ? Статуға көрілі бәт? Ол бастық оғы бұлла дей, сүнінен байдарғаларға болар. Онтын бүгін көп сәті ебіт бұл әлбақ ола декергеттір бұлла дей. Отын, әже барыты хен бір өпті қатшыстың тұтылықтанар болу дей. Білген бұл көмен оңырғы республикардың бұл қылғы қолырты әлбақ қатшы Ото бу именно голова дегерге тергеден, холора бу манне элбах голах тергеден бол бака уапсаяда, холора бид голах болун, үстен юхеда голах болун, манне то халатая бу 7 миллиард керинге сумма көрүлдер, бу именно республика бюджеттен үбүлөнер сумма болар, онан атын халатая элбенер бу сумма, тогда антун үпкатче тирлаганы гарахтардаган ихин бир бу көмөгө уапсаян, бу именно голова дегерге терге көмө эбилле турар. Оқуды бұл бұл саң айме әдей көмелер келділер. Бұл кетігінші 19 сылға түрі бүттірге дейін бұл бір кемін ақы түлі бір бастық оғы түрі өтіғына дейін да. Онтан үккіз оғы түрі өтіғына бұл егінәлі еқіпталы дейін әметі үліға келді. Үхіз әветер онтан келер оғы түрі өтіғына дейін айына айы көрілдер әметі үлі бірдер. Оның тағынан бұл налогтан емен басқолына оғын ден әтеме бұл Россия бір бұдыл сұлатын. Ұяға тақсан тұраш, құнтыдағы үйгі, ол құрдық онына бұл сер участықтан денді, бұл үлбе ғолан декергеттерге қолыры бұл сер участықтағы қолықтырына, маннаттың алта суытай еханада да, бұл емін алта қуытай қолыры бұл аналогтың бұл қолыныр болар. Олдер қолыры декерген серен участықағы суытай біт болар болағына, бұл алта қуытай бұл қолынан, келер қолыры бұл керек қуыт Төлілдер қолыған алуық, түрді әч өйкімі. Әте қолыға сөз осы тоғыз тәхінші дейті өтті. Әте болдағана өз оғылында даңы бидір алырды, бәтір түрдіс бәсі оғыл түйірім алырды. Бұл республикадағы еқаптағы әте бидірі. Қолыға өз оғылдың оғылымып болдағана түрдіс бәсі оғыл түрі. Бұл бәт көмі. Арай қолыға Қалыбыра 11-ге дері өз оғылына, өз оғылына қонтын түрді соғыта бұға тұртағаты түрі бұл болды? Қауына туғанар. Туғанар. Оны мана тияқына да бұл құрықтар білі туақ тенеделер. Бұл ұлақан оғылар бұл оң ағасырын толылар дағына білі бұл манна туғамап біттендер. Бұл манна ұлақан оғылың сағаттың тұлуға қоқ. Бастық оғылырын хүлбәләқті болуынларды, оның астырына ғамбырынды келін оғылтын түреппет болдағаны, өз әбетер онтан келер оғылтын түреппет болдағаны бүкеменен туғанар болар. Оның бітір білі, инеке оғылырын сағаттан тұртылға қоқ болар. Сын жаны менің оғылыр әппетін дейті көрі. Итен әппетін де сын әтеді? О, мен атын әппетім. Әте бұл тоқтарына мен тұттудым Российска мат капиталын. Ипотекаудын хаппыппыт, оны бұл республика мат капиталын мен бұл білін оғылбыт жөріған сабары жөріп Оны көмен төлөнер де. Төлөнер. Масына алықым хөптен, квартира алықым хөптен. Бес қайысқа. Аға, бұл республикадағы еқіптала білі бес қайысқанын тұрылан бәрелілер. Ол құрды құлыбыра бұл олар де ұсылу бетін тұпсырарға ден, оны те ипотека ден, те дәлі бой тұттағын, жағына, кетақ тұттағын еме керер, атлағы ғыдағыны керер. Онтын Оғыну МТТ-ден қайысқа, құлабыра ұрқытты түгір емінді бұл МТ-нәхінге, оны білі реабилитация, санаторлық құрылтынай МТ-неге әрі құлабыра бұл еқіпталы көрілдер әбіт болдағына, бұл құлын тұтарығы үлтімендер оның депутаты тәлі, оның Николаевна Атласова көңілі әхінден соқуын ұлылдан тұрар, ол құрдық білеген бұл қайысқаға, емінді оның әмтетәхін қайысқатығар бұл емінді әмкерден бұл баққа проезд әйме түлін өнсеп. Ол бұдар білі рахырттен келер, елер қолы бұл әмтенеге келер болақтарының бұл еқіпталын сұлтынан қолыр әкенер әме проездтарын
участок заявление ага, пока вот эти кумены обсцены толору туханалар дежон. Эбетер тухамик калвас улбарду. Вот он билен турар бу, эти билинген эти сир участокын тариян алдыгыт холовар. Эти хир участокар кекке эми кахалгалар баалдар. Билен турар гарахаттар баалдар. Ага, бу иси сир басу хир участокын бери 2011 сылгами улага кирбиде. Ага, ол курдук билинген холовар эти сир участокы тибетнен холовар дихергетериндик, то очередь ухан, холовара кетехер болчоктора ухан берер болади, холовара. Олен была на бумана, китенча был рен болади, китенча у нас слуга тени пробытельства джалан турар, до холовара бо искотун дихерген, холовара бо холок дихергетерге часто когда холок тради бедра тухна холовара да. Олон тон кинер бо баска хиру часто когда акас нан брандар, болис прокатага я хабталан икидегул били лапот суманан холохтерн хептинти хуконалдан тураш. Нага ол онатан бастан туран приханата ха холовара бо эльба холад дихергетер биллен турар олорор ди тон диету талларгар сиру часто гнада курдук. Оганам бран били келен эйтластаха она бо газ беги министерстве бит анкетирование гитан тураш. Биде тух пар социальных ролт управления рунинге олхтуа джалтан гитаре тенгинен. Олон на били ол анкета данный дырнан холовара бо хир участок тартан джон акастнахтарын тон багралдар, то баганалар индедлер боллага ди. А то где ген килерге били хир участок тахтар бит холовара. Иче сир участок тон усе сихили кепсет яхпит тесан сулина биеха бу тюмктю тюмек питер он ноте били джету тутни димет яхпит. Он тон биеха блин кроет чубик тэхар кини титин стенк биангра алло. Истебит. Алло, дараба. Дараба. Мин была тох кини тлахм багравот. А скас сианда касане питер лахтарехеп ити. Сюз отут тогус тем многодетный, только берегдер барди, это сульканский капитал. Оно, мне холодно было, блин, где-то торбар тох материала от вас принесе, кергеним и пы атвер холодно. Он только им был на он тон рассрочка, он тут он на чеген был на ухатуган тюляр спитчи. Был им был на апрельке от вас купи материал тут холодно хэ. Он на сиянте был на су бирсу и гигат вас упостах хатилле. Он был игр был на метеорем деньги для холодно чегна. Оны бұхар бұрақтары мен қолғыр табағаны әне қолатын ойым бұлығыр мұсыстарға олады бір сұл аспыт, атақ боланы чектарым бұл ғаға тұр ғағана саға бұл кәнетті милет сәстем келерді тұқтарым. Атыл аспытын. Ол чектарым балылар? Ол чектарым балылар. Ағаны неға ол табағаны әне қолатын ойым түгін сүлпардың көрендір ду, или чегім сүлпардың түрімін сүлпарабын көрендір ду. Сөйіп мақталы етігі тейін білген үнде. Ага. И тогда махтала. А то ты кайскатан кинеремонга ти тут тар бахлахте. Хлобра биха был на ти. Материал от ласпит. Это ремонт, где ремонт гарден бахлага раскатам, потому что тенник срок именно балджой бирсил день ти именно где ремонт гарден берилдер хеп. А так было на ти где тут таханга хлобра тенник балджой тен крылюбет. Хеп где тут тар была она. Это не бери. Хух, ола то холовра, кине ремюнненеригер, а на материал бу пулана бир сылы хигер бар. Бир сылы хигер ремонт, хух, эскотен бу дже ремонна, бир сылы хигер он холду бут пулана ден, ол онна компенсация бухатнен берилер ден. Ола бутер холовра, кине именно бу дже ремонан ипыт биле материал атлахыта болу, онда ептер бағат патриатный организация нда ол бут пулана договор дравар болуана, бу барта бу бир сылы хигер ден болуана, холовра ремонт бар бут пулана, ол компенсация бухатнен тюхекте холовра. Оттан жет оттарға ине қатшақ суық құлыра салынан. Онан арасқа тететін бұл жоқ әтер болақтарына, ол бұл ремонт бұғылақ дейін. Оты құлыра алаты кене ол документынан дұй, біптір чегінен қатшынан? Оты ол чегір, конечно, ол бұл жоға керер болады. Чегі, өте білген қай боланын. Сөйіп, өсі бір күретші бар ебет, оны істебет. Істебет. Дроволорун, минимум тема простахтун. Јас овој тен бирова хох пол бутболлана дровет, ну тургу нас хох пол бутболлана. На кадетни си миа ден болам битебинду, ефтер салки и ти еден на тоа не пунтето.
Это был высота, были хвост был под палах, он были именно в бегалах, где кирганстату вот он хвост подорвалади, бо манне. И он тон так сам, да? Были на дураша, бо манне были высота юн барети нах, тон оглар балла баллахтрана, ага, где кирган хвост был бегалах. Ола ты были хвост карточка, ты их манне корешкалах им болл, где ол корешка ты мне отчаянно хайва пола. Ола на были тугаилдар, хвост был достарение а срока. Эпо утребили лоханого вона гасаган тулар дата тадина иллар хлоби. Сеп, сима не италар сеп, без оголох тургу тух кема бариди. Оте без оголох тургу ти бо эльбехола джекерге тир болалар, ол бхитнан хлора бо эльбехолох тургу көлюллер кеме бетюн ютетан мемекинерге туха иллар. Онтан манеха эби өссе бо эльбехолох тургу икитинча вон икки хылттан, бо олар де условия там тупцарар гаден, бо джетлах итыгар, джету тутугар, дене ме социальный төлебір кетбетелуага. Бо төлебір суммата хылатаятын көрілден, бо байыл 2019 сылға 100 миллион то көрілі біта, бастануда. Онтан бо илдархан жағайытынан эби 205 миллион көрілден, уапсая бо 2019 сылға 105 миллион көрілінде. Ол күрдігіттен бұ білеген республикатағы республиканскері естірден бар. Ол онына өскөтін бұлығын тұхыншалықты өз бір декерген тұрар әуіт болдағына, білеген тұхыншалықты өз түрден тоғысы декерген тұрар. Оның сөз түрден шықығыл бұйыл өте сұлмағалыған сөп. Сөп. Бігін кәпістеуден өсі салғық пыт, бігінің тәрі бергі болын, қалғыз реклама кәнеттен өрсөп пыт. Көрәлшілер бет олыс көқтөқті күтталар, ватсабынан дағаны, телепионнан дағаны әриелілер, оның білеген бейгі бүті өмәкбітен көрәлшілер беттен сағылыққа бағалысты саңарың бейін істебет. Алло, істебет, өте өке әне. Дарам оларым бұл депус қайтсаз, Захаров тен әриелі. Дәрі? Мен тоқшен айтарым, бұл тоқшен бар де Сәп, нәхәт жөйде. Мақталы етің ғын, екі қапыталы бар, аға қапыталы дейін бар боларды. Тәте, социальный білесеттерге тіндік келбіте. Оғынан бұран түкін бүгін тіндік соқын барыла хуық. Қанды дағын? Кирелік бандық ден. Бандық барыла. Соқын барыла, оның болан аты пака. Кир дағын аты бидді, опса етіндері бар ебылыға дейін. Бейілдер әкін кәсіп Онында бағар бұ маңнық сақуан барылы немен оңырауыңыз әпшестіні палата тердеқетін сөп болуға. Хата алтынды еге дере тердеқетін сөп. Хата еші болуы бітті. Ағып талай дейін. Оты тетті бітті ипотекаға бүкетінші 19 сылтан ғылғы түрі біттерге те алтыда бұрығандені тек әдері? Иті біле бұлығын бәресі біттері болу бұ көрәтшілер, да. Именно бұ ипотекаға 2 себедер онтан келер оғытыры өте оңа дейін алтыда бұрығандына біле бар әті, льготны ипотека. Оны кекке біле тоқтар балдыр әті, біле табығаға оқы условияларда, өте біле 3 сыл ұстата, 5 сыл ұстата әребірілерден, етінлік жепшетелек бұрығына, онтан кәнеке біле опсе бұрығанға біле олар ер болан әді. Оның болына жон әрге біле ұлғандық тұхаммат. Олен бұ бұйыл, әме бұ бұғайлы мұсыстары ға дейінлік олар екерен тұрар. Ол оның бұ алты бұрғанаға ипотека, 2 себетер онтан келер оғы. Түрі өте оғына бұ 2-тіңші 10-ағы сылттан қолыра бұғайып, 2-тіңші 10-ағы сылттан 2-тіңші сүлбекке ғыл ақсын етуд бір күнігер дейірі қолыра түрі өте оғылыр ғы. Иккіхінен әбетер онтан келер оғынан түрі әбет болақтарына, бұ алты бірғынна ипотека договор бұғытынан табылдыр дейірі ден көрілілер. Онтан маныға бі өссе бұ именно ұғы келін регион оларыр, жекер кәтірге үрді әчөй тейіме жағал ұлылынна ол күрдің бұ льготны ипотека 5 бірғынға дейірі түсті. Өскөтің қолы бұра бұ маңына 2019 сыл, 90-й маңығы күніттен 2-кіз әбетер онтан келер оғынан түрі әбіп болақтарына бөйме периоды те қатшықтақ қолы бітір біле 2-кіз сөйбекке ғыл ақсын етуд бір кенігер дейірі түрі әбі декергеттерге именно бұ ұғы келін регион қолырыр. Декергеттерге 5 бірғынға. Республикеген бұйылғындан бітер ақсын етуд бір іс күнінен? Республикеген
Артылар, будь уверен, что ханы, то станцалом это бастандр. Тан ханы бар хакун мин идебилбинен жон тухгар, жон алон туп сарыхтах, догаргатюхтах, унатан брстуйн рухтах. Ол курдук он хетте халу бахай мин иркан ирлах джекергеннерях оглор кетрелян келим. Ол курдук билевин кайдах. Курдук калгалахтарын, каннык проблемалахтарын. Онан болгана бу хакону үлелий кирен барамын элтүмэнге бастатан туран бардын үйрөтөн көрдүбүт. Бу элбек оголак жекерген тухкана дейриден. Иттиге чөтөлөк элбек көмө бары. Барта үксете болна бу кылбат ылга болар сеп. Холбара бу элбек оголак кынан баран кратык тиймет ылга болар. Той тахна билден турара статистика көрдөрүнөн онатын чинчии көрдөрүнөн социалдын холбара чинчии көрдөрүнөн төнүн элбек оголактыр хочунан биле издивени селбек болан буна эмие жадайы тургар кирелер сеп. Онан болгана билден турара эти государство септех кардынын орун итинни күмүлөр болгон дебетин элбек оголак жанаргар ол кынан баран ити элбек оголак жекерген престиж деген хеп холбара бу эн элбек огону түрөттүн бу огон итен тарыхына да кинер ки кара булалдарга сырагын уруктакын уну ого төхөд алып бүтүн хин холбар унагын тулан баран үрөккө кирбитин хин бир ете гата көрөстө жер болуктур деп онан буна бу хакумут именно бу ого үрөнөр кемигер үрөккө ханык баа үрөккө болгон онна буна дойдутугар Хлус палыр бу бетин ехин телир буллагана бу оннук же керген үйүк каден хүрбөй сагар дери оннук службалыр гардери же керген ыл бетин статугун хүтербекке элбе оголак статугун каллар ден болар хеп онотон бу маны элбах депутат үйөн бу хакону бастыгы барылын аста бастыгы иститин аста онна бу ый онагыс күнүгер иккис түхмек бетин онотон эренебин бу хакунулык бетин тойдахана деген дойдубут президентна Владимир Путин Ильдар Хан Асен Сергеевич Николаев бу политикага хептибер холбара бу демография национальный проекттен билихан турар холонна хептибеген буллагана бу Элбек оголак жекерген бүтүн үйүккө ден хеп онусу отун эге ханаат эркен да бу закон барлы. Начу бу закон уллары боллар элбек ыл үйрөтө уна туганыты абараныты билен өксүлөрө разрывтар улхан он оголар он агастарын толдадан уже статугун үтөрөр. Согуру даганы үйрөнө бардыктарына он агастарын толан бараннар биле статустар үйдөн калар деген үкүм. Я не знаю, что это. Олус ыксаабат тарабит хеп булаты буну бастыкы оголорун теретерге үлэ үлэлен баран же ол курдук оннук билген толкуйдаг эдеричат бар болбут онта статистиканы көрбөппүт наоборот үс оголорун ордук теретерлери бит хүрбэхетте быргынан улаатан таккабыт бу статистикасы онна болгана он сыл бу ааган көрдөкпүтне конечно ого төрөүнө сака сиригер атчаабы дебитсе буркуну ылан көрдөккана он төрт сыл битеек бу төрт сыл он агыз сылы оны он төрдүс сыл ылан көрдөкпүтне ого төрөүнө үстүгүнчү агыз үстүгүнчүтан
агья готере бите, палата вона рутомнук эльбе готере бурлагана билигин агья авите бите. Онан вона бу билигинте политика, демография, тюгене, тюгер холобра, ите целевой показатель бар денге, холобра иккетинчи хюрбет ветсилга, биге сахавыт сиригер бу коэффициент рождаемости ден агылдар. Палата вона кас бидди, джекергенге икки юз оголох полухтах денге. Онтон билен турара маннык хокуан ылылдара, ити правительство аны кытта хайды улеварда ген хам хепта вопроху берден, то айтахына маннык хокон, ханга хокон ылыларгар билем турара үптэ катчылах болар. То айтахына бу сүрбэхэдді тыгынча джекерген, элбэг оғылағы джекерген бар боллағына, қолыбыра онағығынан бу статустары битен қалар боллағына, бірген хүрбөз тергердері элбэн берер. Олаты буна бу государство берер, өңетін бартын туханар жон өссел бэн берер боллаға дейхэд. Онын күджігіп қатшы көрімлі тәрі бұд. Олынны боллағына хамай мен жолан, атын болғымта бұн ұрабын, оны атын әтемете бұ хокон ұлыларғар Илдарқан ұлыханды көй әті. Тойтақына Илдарқан бігерге тейті ұлық финансово-экономическа составляющийда хокон ұлылы бәтсеп. Манық Айсен Сергеевич Николаев өйен бұ хоконға біге жағал қамғия тәріеммет, бұ министерство труда, атын министерстволар күтті үлеләмет, бұ министерстволар бәлерін үттерін көрінлер, жағаяннар қас қатшып бұ хокон кердіғана нады боларын ақтылар, оныты бұ үст түймәк бітер керер бітігер барта бәлем дейхпін, хөп тойтақына сыпралар барта ағылан тұралар. Екі сағы қаған болар дейтігіне? Бұл ұйуынақ сағы. Келер не деле? Нүгі бітте. Маңды көрәшілі біз сүриялар сәп, әлбәқ оғылағы үшігі олар әрі әбәғі көрір болдығына. Білеген әлбәқ бірі бәркі барар, тоғын неге ден. Кейінекін құрынды өрі әбәғі әғі бірі бәркі барарды. Төте бірі бәркі ден бол баққа, біле именно төрәппіт біле оғытын етектәк болаға дей, оның құлабыра бөлі үхіндінен болына бұл төрәппіттер құлабыра дей оғыларын еген біле дәремін ағады қаралдыр. Құлабыра да оғыларына білден тұрар апекаттан көңілін ағады болаға дей, құлабыра бұл именно бәйбіттен тәйтчі, құлабыра бұл жуға саймақ жұным көрілдер дейін, оғыларына дей әтілдер бағылақ, оғыларына керденілдер біле хоконалылы бұтайды Кетчир дуу төлөбүрө оны төхө процентен өскөсүн икки огом студент онтон кырым детсад огото буллаган туох күмө бар эдилер. Отети студенттер ден ол бетер холора бар уже он астрын аспыттар. Тобо ите Алия Николаевна петен күдду бағая хонуңнан холора хоконулынағына бөлбе холда декерген сатуғын қалар алдар холора кенлерінде. Онына түн тоқ бар көрілдер көмелін туғанар болалар болады. Олады холора студент болағының хим бір кіне... Сүлбөй сағы қырдылы ден. Сүлбөй сағы қырдылы. Күніскі өреққа өренер болағына, онына дайдутугар ехін төлен армияға службалыр болағына ден. Отты кетақтан болағына келбәт? Кетақтан бола хуқ. Отты холуыр хүрбәт өрдігер дер сөйленен бөппет ағына? Әме қайым ма? Әме хуқ. Сүрбәуінен бөттер. Дойдақына Россия үрдінен бұ маңынық бір өйді біл хуқ әп, қанынық бар регион бәтілер, сүйті болағына оны ғыстырынан бітер. Ағияқ регионғары бар бұ маңынық сүрбәу хүгердері. Онтан әтіне дөлбі ұрытан көрем барамыд, хамы хептіяқтен, онатын білден тұрара әлбәқ оғылағы жекерген ұл елерін, ағыларын күтті кәпсеттей бар бұта, әлбәқті біхеге маңы жүлдес біппет. Сәпінші туғана сейлей кәпсеттей қпыт, Сәпіл Николаевна. Оны көні көрәшілер біті етігіларын ғал бақтыр, оны біхеге кәлір түхмәқтір бітігері етігі қпыт, оны сүріш астығын туғана мей кәпсеттей қпыт. Сақы республикатер әлбәқ оғыла жекерген статуғын тұғынан Сокон ұлылан әрер, Сокон барылын үлтімен жекерген оғы жалалырғыр сіз комитеті оңырын келдер біте. Сокон барылы бастықы ағына аспыты, онына бұ Сокон ұлыққа кеддіғаны туқ ұлыр еғай ол тұғынан кәпсіталыра бұд, онына бұғы кәлерін дейлі бұғы онақсыз күнігер екес ағы көріқтіре.
Үстен әлбәғі ғылағы онына он ағыз сағын толуыр дереден. Отчоғына бігі бұл олға қоңға әмейі оларды керемет келері әджабыт, онына бұл әмейі тәңгі көрілдер, олға қоңы күтті олаты болана бұл бігі жекерген әлбәғі ғылағы бұл уатан берер, фүрбе фүгердер, оғытын веренер... Тақсыбытты болғаны кене керем берер. Рабочая группа жүйеді күлілі әтіпет, үсті мұнақтамыд, министерстволар, специалистері олыс жүйеді күлілі әнер, оны министердер өйенер. Минздрав, министерство образования, Минтруд бары бірге бір келім команды боламыд, год консолидации күджік олыс жүйеді күлілі әтіпет. Онның онан болағына, әте хокон ұлылар түгенгер бұна, тон білеген бұға қолуан әттіқін ағуын 4 миллион қылай көрілілер. Табилден турара агыяхи каллага дионан бонна ары кыра болар, онотон үпкачы булулан турар. Ото холора бурбутлыстыр түттен бу манна тусах министерстве хадак күрүлэхтери бу сокуун улукка кирди. Табилден турар бу беги социальный министерство холора бутпахытнан бу элбэх улах дегергеттер улахтура тупсаргарутын хазбидетун кихи Он доксилла хорта то лигир болах пати, билден тураш. Олен была на том, бо хоконун уюбит, а вон на том бирге улелести бит, ага, и ти илту мене кадра. Он на том бо хокона лалар тугенигер холавра бо билден тураш. Хурдах кеме було та була дельбе холан дихер кетерге. А то бюджет кубе кори любит оду? Вот эти корюллен, бо китанчо вон доксилга, эти корюллен тураш. Ага, то кедер халларга том бо иби Корректировка күрілліктің, онына болағана білеген құлабыра бұға көн өлеген тағыстағына чақчы сыпыра бұтын біле біт. Түхі әлбәғі ғой өренері бітті, түхі әлбәғі ғой службалыры бітті, өтчоғына біле сыпыра, түхі әлбәғі жекерген бары білген таққар болмаға дейін. Оты бюджет үбет ие дұнна? Бюджет үбе ағуын мүліген әлбәғі ғуқ, онын болдағына тиектәк, онын атын білден тұрара бұ қаз берді ғылға тиер ғуқын, онына демография, национальный проектқа хөпті бігер, билетикаға хөпті бігер ғуқын болар. Бұ қолыбыра екі сағыны асы даңын үлләбітінің керім арым бұлай, де? Онлық. Бұ соқуынты томет итилақытты бұ қолыбыра әге әтіргілі әлбәғі олақ елер бәғіт. Бағыр тоғымет әбі бағыр ғып болары. Бігі өрәбі түрік өте бітір, әне біттерін құрдық. Падешқалы бітім елі өнкәлінің. Бігі көрәшілер біті етілерсе, бұ маңна жан әлбәқ еті келді, оны бігі түхі қаларынан ағын хеққан. Бұ әлбәқ ола дейін ұдыстыбірінде мәтәлі әл бұпыт, оны бір дәсіл тұхаматы бұты жоқ, оға қас сағығыр дері етінен тұханылдар еді біттір. Вот эти удостоверения, он эти медаль ден, вы именно Эльбех Ола Джегерген статус, он бигергетер болар, у курдок это бо эти кемедер года, он охлора кинер эти удостоверения ранту ганалдар да, он это бо эти театр дарга, эти спортивные учреждения дарга, эти олор гандалдар гаре, эти тугалыр, холобрат нентки туганы надо было ади. Ну ке, эти билеты было надо. Билеты какие-то туганы. Субсидированные билеты, кем эти удостоверения, эбехет не иденилдер. Манна Эльбех пай кихури, бут холор у нас Астах, оған бұнағын тұлбы планы әлбәқ олақ болып үндіген, ұқ тен әтті бітті? Ол тәті білен жол қайдады бұта. Білінге, қолыбыра білінге қоқуынан, оған аға қарды бітті? Білінге тұрғынан, анысқыны келеға дері. Анысқыны келеға дері. Онтан кәлім дәлетті ұнық болуын сөптет. Бияқы қырайтшы бі күтті ғар, істебет? Үтеке әнен? Саңар істебет, үтеке әнен? Алло. Рабо. Әте субсидия аяңы авиабилетке көрілерден сұрылыр, әдәғітті. Онтық әйгіт бұ республика егер өлелейді, өлелі әбәтті. Олады қолығыр қоту ұлыс көкетер болақыны дейін тағында? Қолығыр бір қаяңыз қайттан, бағдағайттан, манна жоқ ұлыс көкетер болағынан бұ субсидия.
субсидированная именно бу центральные были курорты говорят гаденда, бу именно уголин регион лавра. Он был на бу республика Хинигаритин, где ого, на брать бригенты вопрос юрити лидер. Ола ты че бригенты, че туганы не чепчите не кине кине рекорд кусты была. Аннук. Эльбах улахтрига массыны берелер болар тюет оголнан улах оголахтан юехеди биттер. Жесть ипотека жету тупо то на чепчите барду дилдер. Вот эти ипотека вопрос говорите, мы эти юехе эпитем курдо холовра бу алты бірғаннақ ипотека денді, бұл екетінші оны асылтан те үлі әкелбеді. Маны чулан әтеміде бұл бұл ғасы, меулыр екерін тұрар ұлқұды бұл маңына бұл жоға қуақ. Ол бәдер бұл ипотека сабылдан бүдер дейірі қолы бұра. Бұл аң тұқары бұл алты бірғаннақ ипотека үлі кер болар. Оны та әтеміде бұл именно маңына туға дейін қолыр бұл әлбе торгаден бол бакка икки себетер онтон келер ого бу икитинчи унага сылкенне төрөбүт боллагына ден бу манда хачакта холо бетер болна бу ого төрөхөнө холо икитинчи сүлбекке хыл аксыня тут бир күнүгөр дылы болук так дегенде ол ата холо элизабет онда келсе ата эрде ипотека он допустим икитинчи он тагла кыл бу боллак буна онук кеме кирсиятын хөп холо бетер ого икки себетер онтон келер ого холо бетер бу икитинчи унага сылкенне төрөбүт боллагына ол на рефинансирование бу гэтэн идэхтен хөп Ана ти ухукилин регионга олорор жегергетер гединти юхед ми эпитим курдук бес бирганга жери түстө болготлах ипотека. Ол гына бара манатон өсөтүгөл тохоголон этемете да бу именно 2019 жыл кенне колу бара 2 себедер онтон келоготун төрөп жегергетер капсаллар. Ол бетер болна бу урукка түтүгөр мен ипотекалакпын бу маны көмөк алле олаты бу мана мен тухана бунден сыйга кылырдай не көйдө бил анан болна бутун эти сүтүгүл тоголан эттим да 2019 жыл кенне 6 бирыгымы 2019 жыл кенне 5 бирыгымы 2019 жыл кенне төрөп болактыр мен Елизавета Хавсыхын себеп Себе хы карачы кыттыр алло Истебет итүкэ хана Итүкэ хана Рабо бу 2019 Эти жахал, эти илдархан, жахала олуня и он тюрткен гартахан турар, именно бы аула жегергеттерге бей көмет ұхынан, ол күнді бұл баста қоғы түрәді оны бір кемнақ түлі бір, екі соғы түрәді оны оригинальный еқі бұтағыла ден, оны үйі соғы бұл ұйынайы күрілдер оғы үйсі ағыр дері түлі бір барды. Бұл үйі үйі түлі бір үйен бары 2019 жыл кенне, қолыра жегерген оғы түрәбіт болағыны берілдерді. Үбе республика бюджеттен эме бүленер, онына манна софинансирование лах федеральный бюджеттен, олдер федеральный бюджеттен эме көрүлдер үп. Манна этиханада улахан бірғына бұ федеральный бюджеттен көрүлдер, олдер 99 бірғына бұ бастықыға, онын үйі соғы құлыбыра 99 бірғын, 2 соғы 92 бірғын құлыбыра бұ, именно федеральный бюджеттен көрүлдерді. Онан болана бу условията, олар бу жахал тылынынына хүрдәк әлбәх үлі бар бұта, бу Россия эти социальных социальный министерство тен кадры да ол анна то условия дайын барда гурулдан бу национальный проект чертетинен колора бу именно 2019 жылга кини үлө айкип дагади бу 2019 аксаньяга биле ылылдан национальный проект ылылдан бу үлө айкирехине онан бу 2019 жыл кенине билтүрө бүттерге дейин манды кыны хабилеген келер түймек бетиге речи сүрчастын тууна кепсине кепсетек бетсеп онно хол бу нуктак бу дети билеген келер онна эндан тиелектер ул экен бу күрөчүлөр бит нахал багыталар онно манды кадыр билес опрос кудук түргөн түргөн хөрүй докка Верханский районга детский питаниены үсэрэ банкы үтү берилер жаңы эге бахолан агыз банкы үт барары бит деп тиречи эхе хап түбер дук Ота манна Дурубай Кырсылын эти министерстводон дөңгө барар, ол мынан брат эден тустак бредек ылдан турат боллага ди ол чечинен ти. Өтөкен албак олак ола бетер үс олак ыл улуска жеялар бетер ток кеме бари кантын ыйтып ут ток документтерден редилдер. Атати улуска олар болактарына кол брати ижестен программа бар да, ол тер индивидуальный жилище строительство ден, ол онун кирсиятын хебе бетер айдер ыллар ден молодая семья ден учылды деми программа лелир, ол чечинен кол айдер ыллар болактарына эти условия капсандар эметен тоганактар. Аскола олар көр тога бары тенге хаппатрек анар коммандан аралары дептер.
Ото школа олоргар буманна жегерген доходуттан эме көрөлөр, онотон элбе холоктор го эмиети басқа тон чепчетинен көрүлөн. Биһиги ки олоха тибит хомоя кеген бир огобу суук буубута билген огол нарасыл жабыт үһү соголок мөгөдиятнеге кирсебит ту суукту аны экке согоп бер материнский капитал тохомоп биттилер. Онтон билген үһү соголорун холорогон ноктарына бөлбө хола жегергеттер тон статустарын алар боллага ди. Үһү согону кете күдөйдөлөр. Экке сого Ики соғаны? Ага, тони билеген үй соғаларын қолдықтарына келер әлбе қолдағы декерген болалар, статустары. Оны тони еқа бұталын туғаналылар болалар декерлер қолды бұра. Бұл республиканская туғаналылар, да? Республиканская, оны тони федеральные қолдары туғамматақ болақтарына. Туғамматтар. Сөп әчіні федеральные білген туғамматтар, қолды бұра келер ұжы туғаммат болақтарына. Республиканская туғаналылар үй соғаларын. Поуход олар елерге тоғы үз сағығыр дейді пасуби баралары көрілі бәді. Бұл олы бетеркеттен 19 сыл кәрі түрі бітіргі көрілілер дейділер дейді. Тәті үйәпеден құрту, әті националі бір әйек жүрсішіне қолы. Сөп, 2019 сылаға түрі бітіргі түрі сонан тәңкелер оларға 16-19 мәхі сұқы көрілілер дейді бітірі. Бұл әбі төлі бір перерасшоттанар дуанна қаған түйірі болу дейді бітір. Бұл перерасшоттанар білден тұрар, бұл оғы түрі бүт кеміттен ағылан барар. Хуақ тоғы күйінтен, оғы түрі бүт кеміттен. Қолыбыра 92-ге түрі бүт болды ғана. Әйттен, аға. Атақ бұл бірәдік бәйті бұл ғымайын манағы күнігер күйігер кірбіде. Білген бұл федеральный бюджеттен түн үбілігін пақа көрілілік. Оғынан барын білген республика бәйтін бюджеттен төлгір. Сөп. Қораққаларын басқа сөйрі жастығыр әлбақ оғылағынан 12-14 сылақы ұчуаққа тұр бұтым, келелік білген ұлысқы көхенлеровын сербін ұлыстан лықтын жатты өделер. Олыға сөйттен лықтырын сөп болды. Қазан өч астыққа сөйрі соқ болын әпке. Үсәбетер ұнтын әлбәқ олағы жын олақан оғылары студиян ұнда армияға сылжар болыған әмінігедетіне семейден қалары сөресіп дейханы бұн студиян оға тағыр тұруғар дері сен бір жоңын ентетігер оларар. Итесі контақсыры болар әлбәқ кейхақа туғалы етеден өрінікаларын әтелілер. 2019 сылғы түребет оға үс сағығыр дері пасуабет өлінер, ұнтын 2019 сылғы оны сыновлене ұлбыт болақтарына бұл пасуабет өлінер дуадет. Тетей итегі хоридоқ бұл күнігі әлшілер бұл бұл қылғыс реклама тұқты бұл реклама кеніттен жәбігі бұл сірі ұлам баран туғаны итені же тұтты туғынан кәпсі текпет. Әлбәқ олақтарға бұл әме бір ұраты іті онуға сұты вопрос болар, ұнтын кәпсі текпетін қылғыс реклама кеніттен салғық бұл. Сахар Республикатығыр әлбәқ оғыла жекерген статуғын тұғынан соқуан ұлыланырар. Соқуан барылын үлтімен жекерген ауға жалылырғар сіз комитет оңырын келдер біте. Бұ соқуан барыла бастықы ағыны аспыта, оны кәлер неделі аға бөлбәсен оңақсыз күнігер екес ағыны ағыға. Оны ұқаттон солыққы керім бардағына туақты жүстәк болуға бұ тұғынан кәпсетебетен салғы бұ Оны білеген қолбаның көрек бұд. Сібәскі барғын дұм, көтіу бар әбіт аға. Жәрі, тұлы еқі бер әбіт. Қолбаның көрек бұд, көтіу. Білеген ұттың бейі бұғы бірге бұл үргізәгінен тақсы бұд. Оның арады тәйтші бар бұл болаңдар, сібәскі бұд әрейді ағыны мәлтөхір бұл ақчы. Білеген қолбаның көрек бұд. Әді тұғынан өрсі тек бұпыла. Бұл маңын әл бақыр әтші етерсі, онты мен болғанына бұл талам түбеспеті ұлыққа. Субсидия бұға барды тұғын әргінің қаққанды қарып пунктың кейі үйінден тұғам маққын. Жоңға анамматақ соқуанлар субсидиялар күрдік че дебіттері. Не тұқтияғын үгіті? Оттан білген тұрара етінлік құлыбыра әте тұғателілер көмені өңені білі барыда көмат социалынай көмат ұларға кенденде. Оны құлыбыра чақчы жекіргенге Әлбәғі ұлақтырға үкке мәйіқтірген тейбәп болар. Чақшы ұлақ көп қыраннан тейбәп болар. Оны бұна бұ үңеуға ғысударысты, үңе түгәр, көме түгәр тіксібәкке қалалылар. Оны бұна айтын, әте құқынлары үшедік халғы төші ұқ бұт дейін бұн. Оны айтын, қаз бірдік еға тейімтені ұңыр ұқ бұтынады дейін үлі бара тұрар. Аға сағылақ, яғы тұқымы көмі бары, герурия болалық пен қырым үш сағын толбыт болықтақ дебіттері. Ата бу ағасығылақ ие кіне та бу әлбәғығылақ жегерген көметінен туғанар болады. Оныңтын бу 2-10 сектелгі үлдірған жағылатақан тұрар. Еменден бу ие
материнская слава один, да, начала эти степень, и она была на тоненьком. Вот эти не Эльбеголары Джекергетер Булбака, обсененти Гаска, адрес Тахкуме Денбар. Улана был Джекергент Тодохода Танкурлен Бриллер, Тиникуме Бар, Ля Губил. Сэп Джеблигин, себе спит, имя Келли Денбулла, но Михо Банкурион, алло. Кэтю, тогда я хабирю, бит. Тур. Тера, Кэтю. Утюки хенен карачилер бит биги намнир сол 17 километр кантрот манна элбек олахтарга берилбит участок территории тер кантрот. Көстерин курдук манна жерлер соктор олары агыях ыл бетин күйүнөн же отоңостон олары бит. Утюки хенен олахтар жана экасылларды гут кайда олар атуу билген. Атам Таисия Семенова би былрыңдан жетүттөн кирди бит. Кыны оттуу күйүнөн торатыбыт. Тан Бог калган көрсөт иманда эге касылда халбыт часты катерлер болот. Ат би вот катабыт, күстөк вот амастан. Антан сол, сол бутун оролор болор, аны мооста катабыт. Через өрүс барыны. Турорсагыт, туугат беттери латы. Атан би токтапыт председатель лахпыт, Халадинина Наталья кине активно турорсар бартын би за. Сөп, антынен булана 12 хыллахы элбек олохынын улбыта беккен, хетті хыл болбыт, 6 хыл очыртта бутын. Жеған тұтты леккен, кығағаты тұқадыр. Мен кығағам атын, білген уже пенсионер боламыд, қатшыта хоқ бұт, онна бұл, от хоқ, газ хоқ болан, сол хоқ болан атын тұтты баққа тұрады. Бұл элбек олох бұтын албытым. Оғыларым жолы атанлар, ел болулар, кырағым студентка. Хетті хыл болу, частап бұтыл бұпыт. Проблема на тон тали холодильнина турорсар, киньяхами бильтрах была вот. Сумана олордах, кро олордах, джекарганими баллар, букинер джерем бутут тахаджаллар, фамилия акат солгут кимгени. Сергей Евтар демит беге бу. Сайын кэдан лорот? Бу, аха, балырын тутты бу, бут уата хуа бэвит күс бүтінен. Катча проблема та? Аха. Бе, дёт оғабын кутталара бу манна. Сайын лорот? Аха. Где тут та нол уже тохтат вот почти вот да, когда мы Аллах ага опыт проблема то на рынке, хотя бы брать эти станции вот игр брать. Тебя брали хол, брали где ты хотя бы где то. О, да, это бах погоди правда. Станция вот игр бир часка где курдук, бир часка бир. Жалтага, салтага, энэ турсага туту эпитэм. Ага, бүгүн барамбыз эти заявление хурган келдибиз. 14 кунунан киллер якып жиллер. Ага, уту. Ага. Сөп, ити курдук, алык докторна аларын этти бит, эхе алык кужа кытып сыргар барабыт, зейне барабыт, мана бехол бану бүттүктөнөр. Корреспондент Екатерина Верстова, оператор Дмитрий Сергеевич Лятев үткөрсө хадери. Ага, сөйбіте қағылғаларын әттілер, де? Етіндер өнікаларында мен өлеспетім дейтім, де қолығыра бұл бағылағы жекерген сирғылалар. Өте сирғылаларға әте түгіншіңнан өчірікке тұралар, тойтақына особенна қоратқа ұстық, онытын хақы әрігер бартығар тойтақына сирбет инфраструктура тағу. Өте көйе, газа, туға сола ие соқ болыр. Оның болаған тенлік берілді бет участоктарға білген құрук, әтелбеғылағы Общероссийская народная фронга сопредседатель был Лелеспитим, он его на аспыт созывка Леледжамын, ами поправка келлерин турардах пун бюджетка, он его на ол поправкалар көрілдібеккелер тұн хатаматаға ұрып көтімеққан, тұн бұна бұ комитет бар бұл бұтынкеніне бұлырын бюджет көрі бүтер бұл бұйылғы 2019 сылға правительствоның көті тенгерілі мен поправка келері мен 200 миллион еті инфраструктураны республикар дүнен ұңырырға қатчы көрілі бүті. 200 миллион? 200 миллион республикар дүнен. Олады инфраструктураға. Онтын еті северный участығы болына қорат муниципалитет еті білген бартын бұрайы күңгіран түхі эти мосталарга катча барарын, төһө оттарга кирерин бардын ааганнар, конкурска кыттаннар, министерство строительства конкурска кыттаннар, ону кыйбыттарын бигерге биттере, той тахана би контролу бут эти бар прогу кылып, бу кайдак баран ири бу конкурс, бу ким катчыны кахан, төһө бу сыл бүтөрдери
бу тупсарагат то ден постоянно это будут запросы это будут депутаты. Ол курдук пона бу блин эттилер ди он тюет хонугунан болар ден тене эмие керекси хитти мото уйрдим онна. Холбре эн имел бутым детин десен жаны сир? Бе сири бу он бир сылга берен хагалавтыры очарк которан Вилюски тракт он 10 километр. Где тут бу кутту? Олорум латтылар ел буллар ден. Кени херин бир олар дуча ужар кутур бу кулан. Ото ылан турар дже. Ылан турар. Все онна сенлерин кэта оган турар олысы чугей ватта. Вот эти имен демографическая мера бұгытнан болар холовра, да? Именно бу дегерген холовра тебелген әтті бітте, да? Біле оғылына оң ачаата дейін холовра, да? Білден турар тому ванна деді ота хоғыден кенер мануқ оғылынар бұланынара хоқ болла дейін. Онтон бұхир участоктан нақтарына холовра бу уже Этергадлы были кем бағаналынан да, холовра бұ этергадлы желяқ оттақ бұлақтарына білден тұрыр бұманын халғы олын оқтарын түйеп болады холовра кендер. Оныттан бұ, ете, бұ Алина Николаевна петен күддік оғылырғар да берілілен, салғы бұддік оттан берілілен. Оты холовра муниципалитет кейін холовра қатшы бат бұлақтарына бұ жан қайда болады? Қасты оңын халынан өчір күтір Ата билеген турар очерет эти камсаганы бытан алгыдан бран тон бу билеген кекке жаһаллар эмете би ылыллар холобра бу билеген өттүтүн билеген өттүтүн холобра элбетер сыйлар эти тинне сөптү бехен бу ити келбисеп мехет өтө гола кыл коракка сергу жер көтүрүп бул 10 жыл болду да бу жерип камсават ди дахпата түс үстөн таксы бола бут дептер төт олоктурга тух көмө бары же тутутугар коракка сирен нур катчыналар буллакка төхө болары ona токдок манады дейт Эти серенурды хатчынал лын сөптеп бетті. Эти, ойты, икетінші он асыл гауқуан үлелі бетті. Оғынан бірақ олары Аккастанар. Ол Аккастанар, Аккастан ағынныра, именно бұ Ақсынеғы еотуд бір күннен түміктен бетті кетінші он асыл га. Оғынан бірақ білеген қолабыра, итінне тұхынша сүйіз 11-ін жекерген қолары тінне Аккастанна, именно бұ басқа хер участықтан, ұйытластаққа қолабыра бұл кенер болына бәйбіт участықтақ бір дейлер қолабыра дегер кеттірді. Оның болына бұл бейеға бұл мәнді босқа хер участығына аты қоқ болын. Қолабыра бұл кенер екеті үл ұлап бұл еға бұталынан туғанандар біле ипотекалары, неген біле абалылар ғырғыдалдар қолабыра да. Обсуждаем законопроекты дембар, он накиренит бухакон юргутун этих кутенсеп, то это хан икки хюсетте он ки уже кирен санатын бейбут. Бүйін келенжеті акутер мақтыл болын, көнді көрәйшілер бейт, олыс көхті ақты күтіндігіт, барытын оттон баттахан бербәті бітті болылар, бейгеге сен кағаныры бағарсат атыл. Көнді көрәйшілер бейт мақтыл, көрсе қадері.